Bonjour à toutes et à tous, on se retrouve sur une nouvelle vidéo. Sur cette vidéo, on va jouer un vrai LOL contre un mec qui a l'air assez chaud, qui prend un peu d'hauteur, mais j'arrive à le battre. Du coup, je perds toute ma hauteur. Donc, attends, je vais essayer de monter. Oh, je me suis loupé. Ah, d'accord, ok. Donc, tiens, mon pote, vrai charreau. Donc, on va monter comme ça, prendre la hauteur. Après, il va passer et je vais le niquer. Il est quoi? Oh putain. Il est en train de casser. Oh, je sais pas trop. Non, si, il casse. Il casse le rat. Ah, j'ai pas de dégâts. Allez, ça te casser. Oh, le rat. Bon, sur ce, bye les gens. J'espère que vous avez passé une bonne vidéo. Bye.